Республика күні қарсаңында Аманат партиясы жастар рухының мыңнан астам белсендісі «Менің елім, менің туым» акциясын бастады. Олар ел бойынша 10 мың ту ілмек. Дәстүрлі акция осымен 3-ші жыл қатарынан өтіп жатыр. Мемлекеттік туды насихаттауға бағытталған шараға барлық қазақстандық қатысады. Республика күні қарсаңында ұлттық бірлікті мемлекеттік рәміздерге деген құрметті арттыру мақсатында ұйымдастырылып келеді. Бұл кешенді шаралардың барлығы атаулы датаны кеңінен насихаттауға және де жастар мен халық арасында рухты көтеруге бағытталған.